boldun emi tavalsak boldu jolumun. Irısın ala yerine bugün ırındın çaçtın boyoğun. Jogorkudağı gebingen anan jolundu kılıp koyomun. Amanbın alay gelmeken. Oy bugün akbatan bersen toyomun. Karun kazık canazık men kalk menem birge bulomun. Bugün alaydan ötken toy beken. Oy bulatadan kalgan jol beken. Kolundan alay jergege da konoğu gelgen mol beken. Oy özüngsün alay kutman elden ötkörüp gelgen toy deçen. Men canan aran eleng öttüm tan doğdun. Oy ümit kurgur tınçıtpay taytar bir bolsom oy deçen. Oy mendelen ümit uşunça cana bir ele saattın içinde bastırıvidi jol deçen. Gece kamıgıp çürök lakıldap kavra turgan jakındap. Kamçıbek batır ümütü kançalık boldu bol deken. Oyapçe başına kongon kuşun var. Bardık el verse batasın başına kongon kutun var. Oy en dik tübette nurun bardan eskiden kalgan cıtın var. Kulağıyım bolsam dey. Huday Taala buyursa hudaken bolup kalarmın bol boson eger kutumdar. Sen oğlumdun alım bek kılı göstürsem menin kurmancam bolçu kızım var. Oy caşmın devizat kim daldayt. Oy bulcar ojalor vatıp min darvayt. Oy jalgız kız uşulay tışta. Bağıma menin jup boldu mendey baktulu jigit gül karma. Oy kıltındap kırka gelipsin. Gelin bir desem gempirsin. Gelbetin gökte gün darvay. Kıltındap kırka gelipsin. Haddim kız deşke dağı dil var vay. Aman gelin utpayman, jakşı gelindi kuktayman. Madıra baştın sözüne men manayımdı kuspayman.
egemdin tilep durabız. Ajıraygan gülдөрүн бартабай тепсеп турурса, баатырыбыз кызга кылышса, Кутман биз бакытты кайдан отуя. Кезинде карыш чач болуп себепкер камчы бекдарга бар деле. Ачуусу келип ак балбан алтоону жайлап сал деле. Атабыз кыргыз насили, аялды сыйлоо жагынан да ааламда келдин ал деле. Азыр кулак угуп көз көргүз, куруду кайла таба албай да күнүгө мугу бар деме. Жоругу бузук эркек көп жоголуп барат ар деле. Секелек кызды кордогонда сезими жок мал беле. Ал тургай кыздардын кыйган өмүрүн айткыла кыргызда мындай бар бе. Адыр башың угуттун, аягы жамгыр булуттун. Айымдардан эмеси аламы түгөл кылыкты. Төрөтүнө тең келбейт да төрөсү бир да жугуштун. Колдогун калкым аялды, коргогун калкым аялды. Кынымдан о келген барталыга, ошо кыздардын жүзүгө муңу. Мен керелим миң жаша мындай керемет тойду баштаган. Алымбектей атабыз да аялды бийик бартаган. Эндердик теңчиликти аламдын элиң үйрөнсүн ушуң Алымбектей ататкан. Кутманым мелим тилешет сени болсо деп эңдир акындай. Көсөбүм устат кеткенге көңүлүм жүрөт ачылбай. Бирок Кутманымды карасам ошо устатым Элмирдин копиясындай. Өнөрүн сага берсе да Кутманым сага бербесин өмүр о жашын. Айдайым изат эжемдин, ой айдарбап турган келбети. Кыздаймын агайыма деп кыйладан чыкты термеси. Ой мен карыга жакын элем деп какшанып турган эмнеси. Sen antip alaydın aksakallarım, ümitkör kıla vermeyeceğim. Ustatım okşoş edendip, magan urmattap көңүл бөлгөндөй. Ушунун адаң рахмат апчем устатын экен көргөндөй. Жамалым окшош болсо да бирок жамагым турат тең келбей. Андыктан эжең ойлосом, мен акырын жүрөм шерденбей. Авазың мукам үнүң кос, ой эжең аябай жакшы термеңдей. Үйрөнүшүң да бир башка күлүкпе,
Oyunu jıйдыктайлы убакыт. Emi sağıngan artka жылайын, жана сахнада болду дүрбөлөң. Мен ак бата гана самаймын, даңалайга келсем күндө мен. Бүгүн агайын элди шаңдайм деп акындарым түрлөгөн. Бирок жабыкса көнүң кечиргин калкым, жаштарың артык сүйлөгөн. Мен жалпакындарга айтарым, ой жамагын ушул сүйлөгөн. Биз беттесек жалаң байгениң, анда белгисиз кеттик дүйнөдөн. Ey bereketli. Ой мен элесин карап ыктагам, огаң Элмирди карап шыктанам. Gözüme gözün eleste büyüdü, göynөгүн күндө жыттагам. Ошол Элмирбек акын айткандай, ой байгени кимдер утпаган, байге деп кимдер чыкпаган. Баркпасы бийик ушул сөз, бай керек дүйнө биз булбул, ким конуп кимдер учпаган. Ey beni vakit. Eni datkаlar üçün pir alay, talağına tolgun gül alay. Atanın narkın karmanıp, oyalanğa bolgon sür alay. Harcılı toyla bu şimdi varmansız doğran sür alay. Harcılı toylop jür alay, emin atanın dankın aşırıp. Harcılı datka kadırın dal uşunday bil alay. Akındarımdı kuvatta vakmandayınan süy alay. Alpinistler da çıkaldız, men üçün alın bektapka kim alay. Ey bereketli. Öyle. Akşamı kırkavay dışta kağıla benim ötkürsün. Karılardın aytkanım bu kadırlaganım dep bilsin. Kalçılda kırдар egöm üstü buyrusa karılıka mojetti. Rahatsızlık bildiririz. Var olunlar. 7. Jup Asılbek Marat